BELLA VECCHI DRAVANI, BEN GIOVANNI QUI SUL KANALINE GRAMMA Siamo tornati oggi con la sfida tra noi due Sulle sfide di corsa libera di Call of Duty Black Ops 3 Esatto, e oggi siamo sulla terza mappa che è Infected Vai, tanto io faccio il tempo da merda Allora, so che tutti quanti voi adesso stare già scrivendo Ah no, parti per il bastardo, così è il mio nome del percorso No, parti, parti Tutti quanti dentro nei commenti, mentre lui parte È partito, incredibile, vai Pazzesco Comunque, niente, è partito Tutti quanti nei commenti Tutti quanti mi dicono Vabbè, hai rotto il cazzo, di quello che devi dire Tutti qua, tutti qua, tutti qua Niente, tu diranno Xenic, mi hai rotto un timpano con questa intro Perché è così Ogni volta che io faccio BELLO RAGAZZI Ve l'ho rotto anche adesso, che bello, mi diverso Ah, ah, mamma mia È divertente, vero? Sì, è una cifra Zitto un po' Tutti quanti starete dicendo questo, però Mi prega un cazzo perché I timpani sono i vostri Ah, cazzo Oddio, è cascato Sto cascato Ai, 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 ai Basta Il caricore rifa tutto Che pistola A, A, M Ah Ok Perché non so quanto dura 1, 2 Dai, basta Ce la fa È sfiziante Cioè, già ti sei bloccato qua Dopo è molto più difficile Ma che cazzo ne so Ma non c'è gioco mai sto gioco Non so manco Come cazzo Se ti cammino 3, fa pure una scorciatoia per passare sopra Ma non so come si faceva 10 Eh sì Noi stiamo facendo questo percorso È la prima volta che lo facciamo Sì Quindi non sappiamo se esistono scorciatoi E poi lo stronzo Devo essere io a farlo Ma senti tu che hai voluto Mare d'orto il jersey Ma non hai voluto iniziare a te Vabbè vai tranquillo Non ti preoccupare Perché mi ha rotto il cuore Perché mi ha rotto il cuore Ah questa è dura Oddio Oddio Ah Non hai aspettato Vi sta prima sull'altro Questa è proprio tosta Questa è tostina Uè tostina Voi non lo vedete Ma lui si sta spostando i piedi Mentre lo fa Raga questo è tosta in culo In culo Ma se io Ma perché No ho fatto una cazzata Ma fallo quando stai sull'ultimo Eh ma c'ho paura di cascare Non so quanto tempo Posso camminare Capito Ma ecco Posso riavviare la gara No Guarda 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 che sto a fare Dai su No ma perché non mi salta Che cosa posso fare io No non mi salta Oh prima vai su quell'altro Dopo spari Ma perché salti Perché No ho spancurato io Sta tiltando raga Allora Uno Ok Madonna mia Così ti fa Non mi cammina Mi salta a laterale Non mi cammina Posso fare No Così ti fa Spari Poi salti Oh Ah Era così facile Sì era così facile Ah ma baffanculo Ok Sarta su Mi è servito un cazzo Sì Sì Oddio Vai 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 che devi recuperare Undici errori Mamma mia Ancora non è finita Vai guarda come corre Guardalo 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 Oh no no Fuori dalla mappa Vai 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 Paulino Vai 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 C'è il correo C'è il corso C'è il corso C'è il corso C'è il corso Attenzione Va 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 C'è Il signore c'è Il signore è con noi Vai che corre Attenzione vedo qualcosa che si muove lì Che cazzo Devi salire semplicemente Salta salta Ok Salta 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 Ok adesso mi raccomando Devi tempicciare Perché ti tempicci sempre È molto facile Dai Ok Ok ci siamo Checkpoint raggiunto Non dovrei più farlo Salta E Saltando Salta E Salta Cerca di saltarlo proprio Che non c'è andà nell'acqua Grande Guardate Ma che cazzo è sto Diventa Salta qua Vai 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 Eh Mi salta più in alto però Sennò continui a girare all'infinito No calcola che io mi sto rincoio Ok ci stai ci stai ci stai Divino là Eh ho capito Non è Non scende Ma non è che posso arrivare un'altra volta No è giusto è giusto Dai Devi seguire le frecce Segui le frecce Sta zitto un po' Segui le frecce Vai che sei arrivato Vedi gli scalini È finita Quattro minuti Regà che merda Sono gli scalini della gloria Non per te Però sono gli scalini della gloria Salta Ok ci siamo Ce l'abbiamo fatta Dai È tutto finito Vieni qui È tutto finito Ok adesso Io adesso ho fatto anche il 4 Magari Non farai 11 errori Riavviamo Ok ci siamo Vai 4 e 36 Miglior tempo Eh dai Dai sei stronzo Ho capito Devo per forza In qualche modo Dai No non si fanno queste cose Io non te l'ho fatto Anzi t'ho pure aiutato Davvero Davvero T'ho pure aiutato Porco cane Vai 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 Dai dai Si corre Tanto fino a là Tu sei andato bene Oddio insomma Oddio Stavo per far danno Stavo per far la frittata Adesso ma c'è Io già qua ero cascato Oddio santissimo Perché c'ho paura Di non avere ecce tempo Notare la mia lingua Mentre faccio Sì Quando si concentrava così Tec Tec Si gira Tec Vai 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 Paolino Uh Vai Paolino No Pezzo Che vuoi eh Ok ci siamo Ma almeno sei Cioè ciao Ok ci siamo Ok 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 si parte Sei pronto col disco Vai bro Vai vai Oddio stavo per cascare Teoricamente non l'aveste Perché ho sparato Mi sono preso una pelata così No perché è sarto troppo Oh guardate Guarda che non è facile Sto pezzo No mi impiccio pure io Sitto Tac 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 Eh Oddio dai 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 che ce l'ha fatta Dai che ce l'ha De cristo De cristo De cristo si Tutto semplice Tutto bello Perfetto Vai Dai che ce la fai Mo ce la fai Bravo Affanculo va Finita Tutto finito Meno 29 tra l'altro Quindi Quindi sto meglio Sì Quindi vinco È probabile Dai Oh regà comunque Sì no Sembrava più semplice No no ma Devi capire l'ultimo Che devi fare Devi fare solo salti Senza scatto Capisci Sì è vero Infatti non devi fare lo scatto Vai Dai che si corre Vai A ritmo della notte E due E tre E quattro E cinque E sei Oh che cazzo no Perché è cascato così Perché devi finire l'energia Ho capito però Cioè un po' finito Un po' di vitamina C Sì Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Bono Bono Ole Bono vox Vai vai Tac Ok A posto Ma che cazzo hai fatto Non lo so Ok Va bene Vai vai Sono sempre lì Otto secondi Oddio Arriverai sicuramente prima di me No no Non hai capito Cioè mi hai ripreso Oh oh Tosto a dì che stronzo Forte C'è ballato però non cammina Quella che mi hai ripreso Vai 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 Allora calcola Sì Mi hai ripreso No no Meno Più cinque Porca puttana E non c'ho più un modo di ripiate Oh Buone che forse c'è C'è la sorpresa Per la resta c'è la intondo Ok Quanto so più due Sì Dai E uno No Non cadere E due E due Sì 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 No Sì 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 Dai è fatta È fatta È fatta Dai Ah Queste Queste sono bellissime sensazioni Vabbè dai Puoi da forfente Ti preoccupa Quando ne api il culo La sensazione Guarda che sta a girare Intondo da tre Vabbè vaffanculo Ok non arrivo Basta Eh Che cazzo Comunque qua arrivi sempre senza energia Come fai a fargli tre dei fila Scusa Che cazzo ti corri sul mureto Eccomi Mamma mia 5 e 23 Contro 4 e 36 Ecco Vabbè per la volta ha vinto Dai La prima volta che ha vinto lui Sicura la più difficile era l'altro Eh vabbè Ti ha detto culo Perché mi sono bloccato No vabbè dai Se l'è meritata Dai se l'è meritata Sono sportivo Eeeh Eh eh Sono molto sportivo Perciò niente Lasciatevi 5 like se questo video vi è piaciuto Noi come sempre ci becchiamo un prossimo video Noi ce lo becchiamo E voi no Prossimo sarà l'ultimo perché sarà l'ultima mappa A meno che non ne giungeranno altre Ma penso proprio di sì Perciò questo sarà l'ultimo video di questa serie fantasticosa Sì E se la rivolete con altri youtuber Ovviamente basta che ce lo dite E noi cercheremo di fare il possibile Esatto E vi porteremo in grandissimo Supergamer43 Esatto Famoso youtuber di COD Il 22 c'era Ma di up Quindi te ce stronzi Ciao ciao ciao